Hun sawt naw te zuk hmang tum nawk ei ti aw. Thla hmasa July thla khan reel siemin i thluk siem rem ṭha rawh ti thupui ei lo hril ta. Kha kha reel-a khan mihriem thluk hi a se zawng, a negative zawng awna inthlung, in-wire a ni thu ei lo hril ta. Tuta ṭum chu i nungna sinthaw thunun rawh, i emotions thunun rawh. Master your emotions ei ti ding ni sien la. Hi hi hrietna hi ei ruotna hnar tam tak a um a. Chuong laia ei hmang bik deu tak chu Tibor Morris lekhabu ziek Master Your Emotions hi a nih. A background-a dingin kha ni khan Bollywood film star Pu Govinda nuhmei Sunita, Pi Sunita-in December kum 2024 laia a pasal le inṭhe dinga inṭhena lekha a lo submit, divorce a lo file a hnuk kir thu ei hriet a. Chun tuta Tamil Nadu-a Chief Minister Pu Joseph Vijay a nuhmei Pi Sangeetha hin kum bul laia inṭhena lekha a lo submit a hnuk kir thu ei hriet bawk a. Annihai pahni baka hin ṭhalaihaiin a bikin ei hriet em em ding chu Pu Hrithik Roshan le a nuhmei Sussanne Khan hai hi nau neihai sien la khawm November kum 2014 ai laia inthawka lo inṭhe ta an nih ti ei hriet a nih. A bikin Pu Govinda a nuhmei Sunita le Tamil Nadu Chief Minister a nuhmeiin an inṭhena lekha an lo submit a nih ti ka hrietna le an hnuk dawk nawk a nih ti ka hriet ni khan ka ngaituona tam tak an vak a. Kha taka inthawk khan, kha nia inthawk khan ei nungna sinthaw thunun a poimaw zie hi hril ṭhain ka hriet a, chu chu background-a hmangin vawisuna ei thu ngaithlak ding, ei thu hril ding, i nungna sinthaw thunun rawh ti hi a hung suok a nih. A hma ta ei hril tak ang khan mihriem pangngai taphawt chun nungna sinthaw, emotions, hieng lungngaina, tirtakna, ṭitna, lungsenna le a dang danghai hi ei nei seng a. Hieng nungna sinthaw ei nia umhai hi hun sawt tak annawleh dam sunga phu suok char char dinga induong chu an ni naw zie chu a hre chiengtuhai ei nih. Thina leia ei lungngai ni khan tawp ni a nei a. Nala rimsi en hnama ei tirdak ta lo en uk bor bor ni khan tawp ni a nei a. Chun toktong ang ei va hmu ni a, amanih rul ei va hmu ni a, ei ṭi ta lo a, ei ṭe vel el ni, ei ṭit ni khan tawp ni a nei a. Lampui ei lo lawn bau bau laia motor hrat taka hung a, chirhak a mi hung rawt khing a, ei lung a sen ta lo a, ei ṭe rak ni khawm khan tawp ni a nei a nih. Amiruokchu mi tu khawmin tuta situations pali ei hung hrilhai kha thina, example pakhatna, ni tina a thluk bura, a her lum a, a chawm thau a, a tui nam a, thi lusun an tuok ni a khan lungril ramin a kir nawk hlak a ni chun kum tam tak khawm lo liem ta sien la khawm a lungngai nawk thei hlak a nih. Chuong ang bawk chun tuktulung amanih rul amanih a hmu nia a ṭit dan kha a ngaituo kir nawk hlak chun, a her lum nawk hlak chun ṭitna feeling kha vawisun khawmin a nei thei zing a. Chun rimsi a ti ta lo leia, a tirdak ta lo leia, an uk ni khawm kha a lubura hin a her lum, a her lum a ni chun tirdakna feeling khawm a nei thei a. Chu chun motor-in chirhak a rawt khing a, a lungsen ta lo khawm kha vawisun ni chena theinghil chak lova, theinghil tum lova, an khat tawk po a, a her lum nawk hlak a ni chun lungsenna vawisun chen khawmin a la nei thei ding a nih ti kha ei zuk hril tum chu a nih a. Chuleiin chun a vel a vela mobile-a hla a nawn a nawn a ei play nawk hlak anga lungsenna thil, lungsenna thu ei thluk a, ei play, ei play hin lungsenna hin sawt tak a mi cham chil hlak a nih. Chuonga ei nia a cham sawt pha chun lungsenna, anger, sap ṭawngin an ti kha, kha kha lungsenna level kha maksanin intheidana, resentment level-a a kai ta hlak a. Chu zet chun mihriem inlaichinna hi a nghawr ta char char el hlak a nih. Ka mimal hin thupawm zawng pahni ka nei a, chuonghai chu mihriem lungril hi dil tui ang ni lova, vadung tui anga a luong var var zing naw chun a rim a sie a nih ti le mi thei dana ei pai zing a ni chun ei hmel khawm hi a sie a nih. Hieng pahnihai hi ka thil pawm a ni a. Chuleiin mani le mani inhremna ding mei meia mihai thei dana pai zing el kha thil ṭangkai a ni naw bakah mani sietna tho a nih. Nungna sinthaw dang beidongna, disappointment khawm hi chuong ang tho chu a ni a. A bikin tulai India rama kha hma meta NEET exam paper question leak leia an postpone lei khan India ṭhalai iemani zatin hringna an chan, an hringna anni le anni an inlak a nih ti ei hriet a. Chu chun zani lai khan Maharashtra tlangvalte kum 18 miin iPhone a nu le pahai a ngen a, an inchawk pek thei naw leiin rawl khoa a kai a, ama le ama hringna lain an chawm tla a nih ti ei hmu a. Chutaka chun a pain san dinga a va thawna, a pa a tla thla ve a, a nu a tla thla ve bawk a. Minute 5, minute 10 sungin an sungkuoin disappointment, beidongna an naupain a tuor thei naw leiin an sungkuoin hringna an chan pha a nih ti ei hmu a nih. American professor pakhat, Sonja Lyubomirsky an ti hin lekhabu pakhat a ziek a. Chu chu lekhabu a title-a chun The How of Happiness, lawmna nei dan ti a ziek a. Chu chu a lekhabu zieka a thil hril pakhat chu mihriem hi lawmna mi pe thei thil pathum a um a. Chuonghai chu pakhatna mihriem mizie reng. Mihriem hi a temperament, a mizie leiin lawmna a nei thei a. A pahnina pu tienga thoka thil hunghai leiin. Entirna dingin zakuo thar, thuomhnaw thar, motor thar, in thar, annawleh ngaizawng thar, nuhmei thar nei, hienghai hi pu tienga inthoka lawmna mi pe thei an nih a. Pathumna, miin nei tuma nasa taka ṭhang a lakna leia lawmna a nei thei bawk a, a ti a nih. Chuong lai chun a pathumna hi a poimaw tak a ti bawk a nih. Miin nei tuma conscious deua lawmna hi a tuma a nei a ni chun chu chu a tlo a, a nghet a nih. A pahnina pu tienga inthoka thil hunghai hi 10% chau an chang a nih. Tul tienga inthoka, pu tienga inthoka lawmna min tluntu external factors hai hin einia sawt an dai ngai naw. Chuleiin chun tuta ei hung hril tahai celebrities hmel ṭha deu deu, hausa deu deu hai khawm an innei hlima, an inhmu hlima, an inditna kha sawt a dai naw a, inṭhe hai a um a nih ti ei hmu a nih. Chuong ang bawk chun eini khawmin nitina ei tawn hriet thil a nih a. Ei zakuo dit hlawr hlawr hai khawm ei zuk lak a, thla thum thla li ei zuk hak a, ei dit ta ngai naw el kha. Chuleiin chun miin a tumna tak tak neia lawmna hi a nei pha pha le chu chu a tlo a, chu chu a poimaw tak bawk a nih a ti a nih. Chun thil pakhat sap ṭawngin hedonic adaptation an ti a, chu chu Hmar ṭawngin ngaia nei ti inla. Tuta ei hung hril tak ang khan thil thar nei leia lawmna khawm hi hun a hung sawt a sei chun ngaia ei hung nei a, a baseline-a khan a kir nawk hlak a. Chu chun hmel ṭha ei ti em em, ei dit em em, ei va ngaizawng amanih, ei va nei khawmin ei lawmna kha a sawt chuong naw. Hun sawt naw tia a baseline-a khan a kir nawk el hlak a nih. Chun ngaizawng hai le inṭhe leia lungngai em em, annawleh thina le mangangna ei insunga a tlung leia lungngai em em hai khawm sawt a dai naw a. Hedonic adaptation process a hung inṭan a, ngaia ei kir nawk a, a baseline-a bawk khan ei ṭan nawk el hlak a nih. Chu umzie chu thil hrim hrim hin anniin lawmna amanih lungngaina hi an fen sawng el naw tina a nih. Chuleiin ei nungna sinthaw hi ei thunun thei a, lungsenna khawm intheidana level-a lut lo dingin ei thunun thei a nih. Ei thunun naw chun aman a mi thunun el hlak a nih. A tawp taka dingin mihriem lubur hi huon, garden ang a ni a, ei ching ching hi a ra el a nih. Chuleiin chun i nungna sinthaw thunun rawh, amain a thunun hma chein, tiin hun tawite ei zuk hmang ni raw se. Le, kha po kha ni raw se, ka lawm e.